Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekedzanso kumwamba chifukwa cha lero lopatulika limenenso Mulungu watipatsa, tsiku labwino lodzala ndi ulemerero, lodzala ndi zisomo, lodzala ndi mphamvu. Okondedwa, lero ndi pa 20 October 2024, tsiku la Mulungu, ndi pamene lero timalekedza. Okondedwa omvera, ndimafuna ndilemekedze kumwamba fati Mulungu ameneyi akutitsamalira, akutipatsa kuthekera kokhalanso ndi moyo komanso mphamvu. Ambuye akule, ife tichepe. Watichitira zazikulu Mulungu, watipambanitsa tili lero chifukwa cha dzina lake. Okondedwa, ndimafuna musalephere kukamulemekedza Mulungu, kunkwedza pa zabwino zimene wakuchitirani, wakutsungani mu wiki yonse iyi ndi moyo. Okondedwa, musalole kumbera Mulungu tsiku lake ayi, koma ndithu ndi chiyamiko kapezekeni pamaso pa Mulungu. Kodi mmadziwa, okondedwa omvera, mukamalephera kupezeka pamaso pa Mulungu, mukamalephera kupezeka mu msonkhano wa Yehova, kuteko malo amene niyo munayeneka mukagwire pamakhala pamberewere, palibe amene amakugwirirani malo anu, and malo amene kumwamba kumalemba absent, ndiye kuti niyo simunapezeke, mumakhala mwasungirana mulandu ndi Mulungu wakusapezeka pa mkumano wake, chimene chanthu samatha kuchidziwayi, koma ku dziko la uzimu chimachitika. Kuteko zinthu zimene machitira ntchito, okondedwa omvera, imene mumagwira khamba kampani, patakhala kuti pala anthu ambirimbiri, koma tsiku limene mwajomba iniyo pa kampani paja, malo amene iniyo mumapezeka paja pamakhala kuti pali mberewere. Ndiye kuti ngati mumakhala kuti mulipo anthu 50 pa kampani, anthu abwera ndi abwera 49, ndiye kuti malo amene amakwaniritsira kuti 50 ja, nambala imene zikwanira kugwira ntchito zake, tsiku limene sizichitika monga amene zimachitikira. Ndipo dzabwera tsiku lina kapena linzache, kapena tsiku la malipiro, bwana samayikapo ndalama ya tsikulo ayi, chifukwa ndi tsiku limene inuyo munajomba. Chomwecho mmene chimachitikira ku dziko kuno, chifukwa dziko anatengera zimene zikuchitika kumwamba, anadzitengera, okondedwa, koma anthu ife sitimadziwa. Nanga sizakumwamba zimaso athuwa samaona, koma tikanamaona tikanamamva kupweteka kuti no, ndikujomba. Mmene umamvera kupweteka ukajomba ku ntchito, mzanga, ku bizinesi, mvula yachuluka, ndalephera mbizinesi, ndiye kuti umadziwa kuti lero ndaphonyana ndi ndalama dzalelolo, ndiye kuti umamva kupweteka tsiku limenelo mpaka umaoneka ngati ukudwala. Chifukwa chani? Alephera ku ntchito, kunagwa mvula, ndi alephera, sanapite. Fati iwowa amalandira akapita ku ntchito, kungoti asapite ndiye kuti bwana sapereka. Chomwecho ndimafuna ndilankhule, okondedwa omvera, kuti kujomba pa nyumba ya Mulungu kumakhala kuzichotsera wekha chipambano pamaso pa Mulungu, chifukwa zimene ukadamva lero iwe umakhala wasemphana nazo, zimene zikadalimbikitsa moyo wako umakhala wasemphana nazo, and nthawi zambiri umachepa marks nthawi ni nthawi ukamajombajomba, fati ukukhazikika pa zinthu zopanda pake, sukusonkhana ndi anthu ena kuti ulimbikitsane ndi liwu la Mulungu. Umapezeka moyo wako sukukhala mofanana ndi mmene poyamba unalili mu nthawi imene umakumana ndi anthu ndikumalimbikitsana. Ifake Baibulo limatilimbikitsa kuti msonkhano wanu musalekedze, kumanani nthawi zonse. Fa mu msonkhano umenewu timalimbikitsana mawu a Mulungu, timalimbikitsana. Cholinga chakusonkhana pa nyumba imodzi ndi kulimbikitsana mawu a Mulungu, kumulimbikitsa mzimu amene ndili naye kuti adzikhala zamphamvu, chifukwa sindingadziwe zonse. Alipo ena anapatsa mwa mphatso yawo, ndi amakandimangirira ku chimene ine ndili nacho kapena china chimene ine mwa ine mulibe. M'bale, usamajombejombe ku nyumba ya Mulungu. Khala onkonda Mulungu mmene amakukondera iwepo kupatsa moyo. Ambuye alemekezeke. Okondedwa omvera, zulo tinali pano, okondedwa omvera, tinali pano timakamba za mtendere weniweni, kuti ndi Yesu Khristu amene amapereka mtendere umene subweretsanso misonzi ayi. Amene amabweretsa mtendere koma supereka, okondedwa omvera, kupanikizika. Okondedwa, ndimalankhula dzulo kuti anthu ambiri anafunafuna mtendere umene ku dziko koma sanawupeze. Nde ndimalankhula dzulo kuti wina anati, "Mwina ntakwatiwa ndi bwanawo, mwina ndidzapeza mtendere fa kwawo nkwa ndalama." No, atafika kwa bwanako, panopa akuchita kumalira. Nyumba ya bwana sikukomanso ayi, nyumba ya bwana sikukoma. Bwana amangotuluka mmene angafunire, bwana amakhoza kumabwera ndi mahule pa galimoto yake, sasamala zoti ali ndi mkazi ayi. Koma mkaziyo popita amati, "Kumeneko ndiko nkapeza mtendere." Ndiye ndinapeza kuti ayi, mtendere supezeka ku dziko kuno, umapezeka mwa Yesu. Banja ukamaliyamba ndi Yesu, ndiye kuti makhala muni mtendere, chifukwa amakhazikitsa maziko a mtendere ndi amene wayamba naye. Ntchito ukamayamba ndi Yesu, okondedwa, umakhala mu mtendere. Wokondedwa, mtendere weniweni ndi Yesu Khristu. Funitsitsani china chilichonse chanu, mpingo yamba ndi Yesu, umakhala ndi mtendere. Chifukwa chani? Zambiri zimene zimadzuka amakupambanitsani. Okondedwa omvera, Ambuye alemekezeke chifukwa cha chimenechi. Mulungu alemekezeke. Lero ndifuna ndilankhule pamutu ona kuti amene amapemphera ndi amene amapambana. Tauzeni anzanu, inu muli pa banja, tauzeni mamiwo, tauzeni adadiwo, no matter samapemphera, amanyoza mawu a Mulungu, koma auzeni kuti adadi, amene amapemphera ndi amene amapambana. Audzeninso amamiwo, ngakhale amanyoza kupemphera, koma pokhala mmakhala nawo nyumba imodzi, udzani msonkhano umene mwasonkhanawo nyumbamo, ana amayi, auzeni ana anu kuti amene amapemphera ndi amene amapambana. Slogan, m'bale, ya lero, mutu wathu ndi umene ulerolo: amene amapemphera ndi amene amapambana. Tiwerenga buku lopatulika, buku la 2 Mafumu mutu 6, koma kuyambira ndime ya namba 12. Koma pamutu wa pa namba 8 pali mawu, pa namba 8 pali mawu akuti, "Alamu alangidwa ndi khungu kudotana." Haleluya! Oh yes, vesi ya namba 12, Bible likuti, "Mmodzi mwa atsogoleri ankhondo anapita anati, 'Palibe ndi mmodzi yemwe pakati panu pathu, inu mbuye wanga, koma Elisa mneneri amene ali ku Yerusalemu amawuza mfumu ya ku Israeli mawu enieni amene inu mumayankhula ku chipinda kwanu.'" Haleluya! "Choncho mfumu inalamula kuti, 'Pitani kafufuzeni kumene akukhala kuti ine nditume anthu kukamugwira.' Anthuwo anabwera, anabweretsa mawu oti, 'Taonani, Elisa ali ku Dotani.' Ndipo mfumu inatumiza magaleta ndi akavalo ndiponso gulu la nkhondo la mphamvu. Anapita usiku nakauzungulira mzindawo. Mtumiki wa Mulungu, wa munthu wa Mulungu, atadzuka mmamawa ndi kutuluka panja, gulu la nkhondo panja, gulu la nkhondo pamodzi ndi akavalo ndi magaleta anali atazungulira mzindawo. Mtumikiyo anafunsa kuti, 'Kalanga kalanga mbuye wanga, tizacita chiyani?' Mneneri anamuyankha kuti, 'Usachite mantha. Amene ali mbali yathu ndi ambiri kupambana amene ali mbali yawo.' Ndipo Elisa anapemphera kuti, 'Inu Yehova, tsekulani maso ake kuti aone.' Pamenepo Yehova anatsekula maso a mtumikiyo, ndipo anayang'ana naona kuti phiri lonse linali lodzaza ndi ma akavalo ndi magaleta amoto atazungulira Elisa. Pamenepo adaniwo ankabwera kudzalimbana naye, Elisa anapemphera kwa Yehova kuti, 'Achititseni khungu anthu awa Kotero Yehova anawachititsa khungu monga anapempherera Elisa. Mulungu, lemekezani mawu awa ndi anu, tipatseni pakamwa pa mawu potanthauzira za liwu ili. Patokha sitingalankhule kanthu, koma inu mukapezeka mliwu, ife tilankhula mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu, amen. Amene amapemphera ndi amene amapambana. Okondedwa, mfumu ya ku Aramu ifuna ndewu, mfumu ya ku Aramu ifuna nkhondo, amenyane ndi Israeli. Afuna nkhondo, afuna za ndewu, afuna kulimbana ndi ana a Mulungu, afuna kulimbana ndi oyera mtima. Haleluya! Okondedwa omvera, Ambuye atithandize. Anali nayo nthawi imene amafuna akamange misasa malo akuti akuti, yoti Aisraeli akamatsikira ku misasa imene azingopha, azipha. Chimene chamachita modzembera Israeli amachita ndi mfumu ya ku Aramu. Koma tamvetserani, Baibulo kuti ku Dotani kunali munthu wa Mulungu amene dzina lake ndi Elisa ku Samariya. Okondedwa, pofuna kulimbana ndi Israeli yokhala mSamariya, Baibulo likulankhula kuti ku Dotani kunali wina amene amapembedzera, amene amapempherera dziko lake, Mulungu nkumamululira za chiwembu chimene chifuna kuchitika mdziko. Ndimafuna ndikupempheni mafumu, mudziyanjana ndi anthu amene amapemphera. Ngati dziko limapambana, limapambana ndi chifukwa cha anthu amene amapemphera. Dziko ngati limamangika, limamangika chifukwa cha anthu amene amapemphera. Mukamanyoza opemphera, mmakhala mukunyoza Mulungu. Mukamanyoza opemphera, mmakhala mukunyoza chitetezo. Mukamakhala mukunyoza opemphera, mumakhala mukudzichotsera chipambano pa moyo wanu. Okondedwa, ndimafuna ndipemphe mafumu athu, zimverani konoera mtima. Amaoneka opanda ndalama ndithu, ino muli ndalama. Amaoneka ngati alibe mayina awo otantha kudziwika nawo, ino muli mayina. Koma pali dzina zake zofunikira Mulungu azilankhula. Akalankhula Mulungu ndi nzeru ndi mphamvu zanu muzisiyapo, koma mungomvera chimene akulankhula. Taonani apa, mfumu yotchuka ya Mwisraeli sikululidwa za chiwembu chimene chikuchitika mdziko, koma mtumiki wa Mulungu Elisa, Mulungu akumululira zakutseri zimene mfumu ya ku Aramu ifuna ichite. Mulungu amaulula. Okondedwa omvera, simunganzembe Mulungu ndi machitidwe anu. Mutha kumayenda nseli nkumaona ngati Mulungu sakudziwa, koma Mulungu amadziwa, amaulula. Amama, mutha kuzemba nthawi yayitali. Adadi, mutha kumadzemba, kumayenda ndi chakhoma, kumapita kutali kosadziwika ndi anthu, koma alipo Mulungu amaulula. Sisi mfumu ikululidwa pali chiwembu chimene funa chitire Israeli. Koma tamvetserani, munthu wa Mulungu amakauza mfumu, mukamapita malo akuti akuti, muyende mosamala, adani anu akutcherani, kwatcheredwa maupo tino mukodwemo, kuli misampha. Okondedwa omvera, mfumu iyi ndikuyamika ya Israeli, imamvera, imamvera, imalesa nkhondo. Musapite malo akuti akuti, musapite, chifukwa chakulankhula kwa munthu wa Mulungu. Koma lerolo sitingamumvere, timamuona ngati kuti alibe kuthekera kotichenjeza, alibe kuthekera kotilankhula. Lerolo timamtenga ngati munthu wamba. Ndimafunanso ndikuwuzeni anthu a Mulungu, musamazipeputse. Ana Mulungu ambiri mwalowa mundale, muli mvuto, kafuna ndalama, sindikudziwayi. Pano chipani china chilichonse chili ndi mneneri wake onenerera zabwino, koma ino ndi opemphera. Kodi Mulungu bwanji watsiya kulalikira uthenga wabwino, ino nkumayendanso kundale? Ndimafuna ndikupempheni ana a Mulungu, zipatuleni, ndinu opatulika, musaziphatikize ndi dziko. Ino ndinu opatulika, ana a Mulungu, musamaziphatikize chifukwa chakufuna ndalama. No dyera, musamakhale ndi dyera choncho, hati kunenerera zokomera chipanicho. Ndimafuna muzitulutse. Ngati pali kulankhula, lankhulani chokhachokha chimene kumwamba kukulankhula, koma musamaziphatikize kwambiri mundale. Ambiriso mukudanisa anthu ndinu anthu opemphera. Zosatira andale akutengani nkumakulipirani, mumakupasani ndalama, muzinenera mauneneri a kampeni. Ndimafuna ndikupempheni, zimene zingati mungapitirize osalapa, akakutenthani. Ambuye atithandize. Ine nkumona munthu wa Mulungu chimene ngolankhula, mungokhala osamala. Mafumu, kuli nkhondo. Adani anu mdziko linafuna kulandeni, achite nanu nkhondo. Okondedwa, Baibulo likuti mfumu inadabwa. Andimadabwa kuti zina zilizonse zimene ine ndikunena ku nyumba kwanga kuno zoutsa asilikali yanga zikukhala bwanji mfumu ya Israeli nkumadziwa? Kapena mkati mwathu, mwa gulu lathu lino, alipo wina amene wapanga ubale ndi Israeli? Kapena alipo wina wapanga ubale ndi mfumu ya ku Samariya? Ndi anthu amanena kuti, "Ayi mfumu, palibe amene wapanga ubale ndi anthu amene aja. Ife ndi adani athu, tifuna tiphe zoona, koma tamvetserana mfumu, pali china chikuchitika." Ndiye mfumu inatsonkhanitsa anthu. "Ndipempha anthu ena apite akadzonde mudziwo," chifukwa wina ananena kuti, "Amfumu, sikuti alipo wina kumachoka malo ano, koma pali wina munthu wa Mulungu wokhalira mdotana ameneyo. Chimene chimachitika, amadziwa ngakhale zakuchipinda kwanu, zimene mukulankhula kuchipinda kwanu, iyeyo amadzidziwa zonse." Okondedwa, munthu wa Mulungu ngopsa. Tamvetserani, akumudze kuti zimene mmanena muli pakama panu, kamukuzilankhulira nokha, kamukulankhula zotani, koma zimenezo munthu wa Mulunguyo amadziwa. Sikuti akuutsidwa kapena kutchereka kutchanidwa 10 kuti amudzitse za zimene mukupanga, no. Koma munthu uyu ngwa Mulungu. Mwa njira ina, Mulungu amaulula za mkati mwa mtima wa munthu. Zimene munthu akulingalira amazivumbulutsa. Kuteko palibe chaboza chimene inu mungachite chimene mumanzembera nacho Mulungu, koma kuti kusakululani inuyo, pamangokhala ulemu, pamangokhala ulemu. Koma palibe chimene mungabise ku dziko lapansi chombitsira Mulungu. Ndiye munthu wa Mulungu akumakwanitsa kudziwa zimene akukambirana nyumba yomata sisi. Ndi anthu anauzidwa, amfumu anasankha anthu, "Mupite, mukafike kudera kumeneko Samariya, mukansakesake munthu ameneyi, amakhala pati. Ndiye ndizatumiza gulu la unyinji wa asilikali, apite akamgwire, nzathane naye ndekha." Atafuna athane naye amene akumadziwa za mavuto amene akugwa mdziko, afuna zathane nawo amene akumadziwa za zimene amfumuwa akukambirana. Eti zoona? Okondedwa omvera, ndiye tamvetserani, kuti anthu anauyana, anatenga gulu la magaleta, anatenga gulu la magaleta ndi akavalo, anatenga asilikali amphamvu amene anatumiza ku Samariya, nakafika ku Dotana. Okondedwa omvera, atafika pa Dotana, Baibulo likuti anadzungulira asilikali onse ndi magaleta awo ndi akavalo. Malo onse amene Elisa amakhala anazungulira ndi asilikali. Baibulo likuti usiku anakhala, uchokera mu usiku mpaka na kumamawa. "Tingwira akamatuluka mnyumba mwake, tithana naye. Mfumu atilamula zimezi, tichita." Mafumu odana ndi anthu opemphera, tamvetserani, mukulimbana Mulungu, simungathane naye ameneyo. Ndioneka wochepa, amaoneka ali yekha, koma ali ndiye ndi ambiri opotsa amene muli nawo. Amama, muli ndi ambiri ochuluka opotsa amene mukulimbana nawo. Adadi, muli ndi ambiri ochuluka amene ali side yanu oposa amene mukulimbana nawo. Musamachite mantha, Mulungu wanu ali ndinu ndipo adzakuthangatani ku nkhondo yanu. Taona, nokondedwa, Baibulo likuti munthu wa Mulungu anali ndi mnyamata wake, dzina lake Gehazi. Ngakhala papa sanamutchule, koma dzina lake mnyamatayi anali Gehazi. Chakumamawa anatuluka moyambirira monga mnyamata wa mfumu pofuna kutumikira ntchito zina mwina zapanja. Akuti anadabwa pongotuluka, maso ake pha kuyang'ana m'mapiri, akuona asilikali odzungulira ndi magaleta, akuona asilikali ozungulira ndi akavalo, mfuti zotcheratchera. Mbuya Analira Gehazi, "Mbuyanga ine, tipanga bwanji ife? Mbuyanga ine, tithera pano ife. Mbuyanga ine, ndilibe sokolowera, zitithera bwanji pano? Magaleta ndi amenewa, mfuti ndati zimene zizotcherachera. Mbuyanga, ndipanga bwanji ine? Ndipanga bwanji? Mbuyanga, tafa, Alamu atigwira, Alamu atipha ife." Koma tamvetsera, nokondedwa, munthu wa Mulungu akumuuza Gehazi, "Totola Gehazi, usalire iwe. Gehazi, usalire iwe. Tili Mulungu opsa ife, tili Mulungu oposa nkhondo amene maso ako akuona. Tili Mulungu opsa ife. Iye nkhondo akamamenya kuseliku, ife timaoneka ndi anthu awiri, koma alipo iyeyo. Ife tikapemphera, kumwamba kumamva. Nkhondo yathu yonse ili mpemphero. Tikayitanisa kupeseka kwa Mulungu, nkhondo timawina. Gehazi, manthayi, manthayi. Gehazi, limba mtima." Nde Mulungu, munthu wa Mulungu akuti, "No, koma mwina mwanangayi sangakhulupirire za zimene nkunena, chifukwa maso ake akuyang'ana pa asilikali akwalamu. Maso ana amayi asangane pa asilikali akwalamu, maso anang'ane pa Mulungu. Mukang'ana asilikali akwalamu, akuchitisani mantha, chifukwa asilikali akwalamu akonzeka ndithu. Koma mukang'ana pa Mulungu, ino nkhondo ndi yanu, mupambana." Nkhondo zina tazilephera kuzipambana chifukwa cha mantha. Nkhondo za mbanja tikuzidandaula tsiku ndi tsiku, akazanga, "Iyayi, koma amunanga pano akundiuza ndichoke. Ayi, amunanga pano andiuza ndilongeze zipita. Ndikakhala bwanji ine? Anawa nkadya nawo chani?" Ndo ndi nkhondo, ndi nkhondo zakwalamu zimenezo, kondedwa. Koma tamvetsera, uli ndi oposa nkhondo zimene zakudzukira pa moyo wako, mzimayi. Uli ndi oposa nkhondo zimene zakudzukira, mzimayi, pa moyo pa kampani pamene umagwira. Tamvetsera, pano akufuna atakuchotsa, papangidwa upo. Uli ndi amphiri, asilikali oposa nkhondo zimene zakugwera. Koma udziwe kolowera ndi nkhondo zako, udziwe pamene timamenyera nkhondo zathu. Timamenya bwanji? Tamvetserani, kuonetsere kumenya kwa nkhondo. Mbali iwenso ukudziwa uli vuto, umakuthamangira kulira, chifukwa apa Gehazi chimene amadziwa ndi kulira. Koma pali wina kumulimbisa mtima, "Usalire choncho Gehazi, ife ndi ana a Mulungu. Ana a Mulungu samafuna kumatulusa misozi ngati ana. Ukuliranji choncho pamene ife ndi opambana nkhondoyi? Kodi mumadziwa kulira konse, kudandaula konse kumene mungodandaula, wina aliyense, mtumiki wina semamuza za mavuto anu, kodi mmadziwa kuti nkulephera kwa nkhondo kumene muli nako? Andi mbali ina ino ndi osakhulupirira, andi mbali ina simadziwa mphamvu ya Mulungu wanu, andi mbali ina ino simunakumane naye Mulunguyi kuti mudzimuona ndi mphamvu zake." Gaza kulira, koma mbale Elisa kumudza, "Usalire Gehazi choncho." Nde akupempha kumwamba munthu wa Mulungu, "Ambuye, ndimafuna kwa mnyamata wanga lero lokha maso ake munsegulire za zimene nkunena, kuti ife tazungulidwa ndi anthu oposa amene ali kwa Alamu. Adziwe, segulani maso akudzimu aone, chifukwa maso akuona nawo ngakuthupi okha. Vuto amayi ndapeza, mumaona ndi maso akuthupi. Nkhondo zanu mumadziona ndi maso akuthupi. Adati, nkhondo zanu mumadziona ndi maso akuthupi. Nyamata, nkhondo zako umaziona ndi maso akuthupi. Msikana, nkhondo zako umaziona ndi maso akuthupi. Agogo, nkhondo zanu mumaziona ndi maso akuthupi. Ndifaketu mukugonja nkhondozo. Koma mukamadziona ku dziko la uzimu, mudzadziwa kuti palibe kudzimu ku nkhondo ya Ambuye imene imalephereka osayipambana, ayi. Ndi udziwe kuti mu iweyo ngati uli ndi Mulungu, ndi wopambana. Tauzeni anzanu kuti ngati ndi muli ndi Mulungu, ndinopambana. Iwenso tanena payekha kuti, "Ngati ndili ndi Mulungu, ndinopambana." Talankhulaso mawu kuti, "Chifukwa chani ndimangolira ndekha?" Ambuye atithandize. Ndi anasegula maso a Gehazi, anasegula diso la Gehazi la kuuzimu. Gehazi anaona m'mapiri, Gehazi anayang'ana malo ozungulira, asilikali onse akwalamu azupazungulirira ndi magaleta amoto. Kumwamba kwatsitsa magaleta amoto, kumwamba kwatsitsa kavalo mzanga, adzungulira, achalira kale, ayerekeze kulimbana ndi Elisa, aone mmene timachitira nkhondo yakumwamba yolimbana ndi adani ana athu. Iwe ngati unapanga chisankho chakukhala m'manja mwa Mulungu, iwe uli ndi okumenyera nkhondo. Usamalire, usamalire, usamaonde. China chilichonse chimene chikukugwera ngati uli mwana wa Mulungu chili mchipambano chake. Chofunikira kwambiri pa iwe ndi chiyanjano chabwino ndi Mulungu wankhondoyo. Tamvetserani, Baibulo likuti Gehazi anaona maso ake asilikali akumwamba odzungulira malo onse ankhondo. Ndi chimenetu Elisa amamuza, mphwanga usamachite mantha. Ndiye kumwamba anakufutsa Elisa, kuyang'ana kumwamba, asilikali anali akusunthira pafupi. Timgwire sopano Elisa, tikanchite kanthu, tikanzuze amene watilepheresa kuzambiri. Kodi wokondedwa, umadziwa kuti wopemphera ndi amene amasokoneza mapulani a Satana? Kuteko Satana amafuna ataononga kale muziwo, Satana amafuna ataononga kale banjalo, adadi, koma chifukwa cha mayi wopempherayo amalipanga banja litsungike. Ino muli mvuto, mumanyoza munthu wopemphera. Kuteko bizinesi yanu ikuyenda bwino chifukwa cha intercessor ndi amayiwo. Bizinesi yanu ikuyenda bwino chifukwa cha abambo nkopemphera. Mukamatu kwana abambo, mpaka pano mwafika pana kuti iwenso simamuna, kula amuna ambiri, nezosokosa musiku sindimafuna, sindinazolowere, iwo mandisokosa. Koma kutseli kwa kusokosako kuli chitetezo cha pa ntchito yanu. Kuseli kwa kusokosako kuli chitetezo cha banja lanu. Kuseli kwa kusokosako kuli chitetezo cha bizinesi yanu ku kampani kuja. Ngati mukukwezedwa, ndifukwa cha amene amakupemphererani, amasala kudya, amaitanisa kumwamba, chifukwa amene amapemphera ndi amene amapambana. Ngati mukupambana inuyo, si chitumwa zanu. Chitumwa sichipambanisa munthu, koma Mulungu amapambanitsa munthu. Amene akuyenda mzitumwa, patalike pafupike, zimapanga expire, koma Mulungu sapanga expire. Ndifake ndikukupemphana mayi, khalani ndi Mulungu wotereyi amene amakupambanisani nkhondo. Yerekezani munthu amangisa mzimayiyo, muone ntchito jamene imathera, bizinesi imene imathera. Wina ndikukamba pano uli ndi umboni, unanthamangisa mzimayi wopemphera, unakatenga hule, koma lero hule lakudyera china chilichonse pano litetete. Chifukwa chani? Unathamangisa Mulungu, ndiye ukuyenda wekha. Ndiye chimenecho ndi chigawenga chochokera kwa Satana. Mzimayi wa mtundu wanje olimba mtima kumadziwa kuti bambo ingokwatira, iye nkulimba mtima kupanga naye chibwenzi? Mzimayi wa mtundu wanje amene ndi Satana, agent wa Satana otumidwa kuti adzaononge moyo wako, koma iwe sumadziwa. Pano ndikukamba pano, galimoto lako umakweza mahule kusiya kukweza mkazi wako. Pali siku lina lopsa limene osadziwa kuti kumwamba kumalankhula. Kuli mgalimoto momwe munthu amakhoza kumwa magazi. Kumwamba kumafuna kuyambe nkhondo sopano. Wanzuza mwana wanga nthawi yayitali, wamtengera kazi achilendo kukagona ma rest house, wabwera, wapita uku, wapita, ungokhala munthu oyendayenda. Mkazi wako akati adandaule, makani okhaokha, kuyankhula mwano. Koma lero nthawi yakwana ndikuonetse zimene amaonesa oyera mtima. Ndimafuna ndikupempheni, nkhondo zanu iniyo mumapemenya mpemphero. Ndikuti chofunikira, mzimayi, ima papemphero, mawondo ako adzalidwe pansi. Mzibambo, ima mpemphero, mawondo ako adzalidwe pansi. Khanda abwana ako akudzukira, ima mpemphero, mabondo ako adzalike pansi, chifukwa amene amapemphera ndi amene amapambana. Ndetamvetserani, anamfikira kuti anyamula mtenge, akungokweza maso ake kumwamba munthu wa Mulungu, ndikungokweza kumwamba ndi mawu kuna kuti, "Ambuye, adaniwo ndi amene wamwaona." Koma kuti adziwe kuti pano pali Yehova pano, ndifuna onsewo akhale akhungu, asaonenso. Ali mmagaleta akhale akhungu, mfuti zili m'manja akhale akhungu, afiti onse akhale akhungu mu dzina la Yesu. Olimbana ndi ana Mulungu, afiti amene amalimbana ndiwe, amene akhala kukuloza nthawi yonse, lero yakwana nthawi akhale akhungu. Apita, abwera aloze iweyo, abwera kutambire pompa, akangogwa khungu layamba, sayendanso mu dzina la Yesu. Ndi Mulungu opsa uyuyu. Onse amene amalimbana nanu amayi, ndikulengeza akhale akhungu. Malo mopalapasira kuti akugwireni, adzingogwira doti, chifukwa cha Mulungu amene tili naye. Aliyense amene anali ndi upolothesa banja lanu kutseri, kuli dzina zake zimene sizimapuma bwino ndi mabanja anzawo, ofuna athesa, akhale akhungu mu dzina la Yesu. Ngati munthu ali wopemphera, osamalimbana nawo. Ndi anakhala osakhungu, osamaonana. Bwanji ine maso anga sindikuona? Tinenso sindikuona. Winanso akuti, "Nenso sindikuona." Ali mfumu ija tinayiuza, koma imachita makani, tonana atipwetekesa. Satana amakupwetekesani kumene chifukwa iyeyo amadziwa kuti zimene akukakugwiritsanizo, ino mukagwidwa muphedwe ndinu. Kodi okondedwatu, mukapita ku chiwerewere, amakutumani kuti mukachite chiwerewere ndi Satana. Koma mukagwidwa pokulasani, azilasa inu, osalasa Satana. Iye amakuthawirani, amatulukamo mwa inu. Satana samakhala kuti waphedwa, muphedwe ndinuyo, chifukwa munavomereza kukamgwirira Satana. Olo kodi chafodya amene masuta uja, kodi tolo itati TB ibwere, iye Satana singwira TB. TB izuza inu. Ndalama zanu mmagulira fodya, ndalama zanu, iye anangokupasani chilakolako choti muzisutacho, choti chikupheni. Akakugwirani ndi TB, ikakupezani ya mafupa kandi amuti, koma ikuphani inuyo. And Satana atulukamo, sinkhudza TB, mupite kumanda ndinuyo. Sizimankhudzatu Satana, amangokubweresani zikuloweni. Kuteko ukagwidwa lokokuba, yamangokulimbikisa, tachitengeni. Koma mukangoti mwagwidwa, akuphani. Kundende mukakhalako ndinuyo. Anthu aziti ajawa agwidwa, ali kundende. Simuzamva kuti Satana ammangira kundende. Iye samangidwa, koma amakugwiri, amakupangisani mukagwidwe, chifukwa munamuvomereza nkuyamba kuntumikira. Olo matenda amene timatenga chifukwa cha njira zoyendayendazi, sikuti Satana amatenga nawo matenda, umatenga ndiweyo. Odzunzika ukhala iweyo. Ndifake Ambuye kuti tsiyani choyipa, bwerani kwa ine, ndikuti musakhale kapolo wa tchimo. Koma muchitanso makani pamene matukwana uthenga wa Mulungu. Anthu anakhala akhungu konko, sanaone. Ndi Elisa anatengera kwa mfumu imene amayifunayo. Tiyeni kwa mfumu. Onse ndondolo, londo londo londo, magaleta awo londo londo, sakuona, akuchita kwayendera. Auza kuti mugwirane tcheni, mugwirane tcheni, fasi mukuona, muli akhungu. Ndi anagwira na asilikali onse. Uniform ili kuno bambo, zipewa za nkhondo zili kuno, zozitetezera zili pa chest. Ndikuti tili Mulungu opsa. Pemphero lokha limampambanitsa munthu. Inu madelera pemphero, nchifukwa simukupambana, simupempheranso. Vuto ndinu tambwali, mulesi kupemphera, koma nkhondo zanu ndi zambiri, kuyambira pamwe wanu, kubanja kwanu. Akuchikazi sakufunirani zabwino, akuchimuna sakufunirani zabwino, kuntchito sakufunirani zabwino, pakhomo pamene makhala palibe mtendere. Koma kuti mpemphere go, inu simutuluka mu nkhondo zimenezo, chifukwa mulibe kopulumukira. Yesu ndiye populumukirapo. Koma pemphero limachita koposa. Bwanji mutabwera nkupanga chanjano ndi Mulungu amene anatenga kuwapitisa kwa mfumu? Amfumu ataona kuti ndabwera ndi adani anu awa, aja amene amatchera mabomba kuti aphulise muzi uno, ndi awawa, ndagwira. Wagwira bwanji Elisa, ulibe mfuti? Kuti tili Mulungu wawagwira anthu. Mulungu athu sadalira mfuti, Mulungu athu sadalira mankhwala. Aa, Mulungu athu ni mwini mphamvu. Ine ndimagwira ntchito ndi amene ndiye ndabweresa mudziwa kuti kudziwa kuno cha mphamvu ndi Mulungu koposa zida zimene magwirisa ntchito. Kodi mmadziwa kuti chilichonse chimene anthu amagwirisa ntchito kanchozitetezera chilibe mphamvu pamaso pa Mulungu? Cha mphamvu ndi Yesu okhala mwa inu, amene akakhala ndinu mwapambana. Sisi ndakuti ndatani nawo Gehazi? Anthu amene tiaphetu ali muphe. Mumapha munthu atagwidwa kale? Apatseni chakudya. Ndi anapemphera kumwamba: "Ambuye, ndafikiza kwa mfumu, ayione mfumu ija mailonda, koma ndifuna mwatsegulire maso awo." Anatsegulira. Ndi anauza kuti musaphe, ngwapasani chakudya. Baibulo likuti kwa mfumu kunali phwando. Adani anu olimbana nanu mukagwira, musamazenge milandu, apatseni adye zimene inu mmadya, chifukwa malimbana zimenezozo. Apatseni adye, akhute. Akati mwauze pita, imwani madzi. Akamwa madzi, mwauze zipitani. Sitipanga, sitisunga mangawa ndi adani athu titagwira kale. Inu ndi ana Mulungu, ndakuti sitipha munthu titagwira kale. Ingo apatsani adye, ali njala. Akatero azipita. Anyamatawa, okondidomvera, atapita nakauza mfumu kuti kumene kuja sitizapitanso, simalo kaponda. Tipite kwina, kwina kwake, koma kumene kulibe Mulungu, koma kwa anthu opemphera ayi. Okondedwa, muli Mulungu oteretu amene amayithesa nkhondo yekha. Inuyo ungopemphera. Nkhondo iti inathera mpemphero. Palibe chida cha ku Israeli chimene chidadzizuka, koma pemphero lokha linakwanisa kugonjetsa nkhondo. Adani aja nakuti ndi anthu abwinobwino, atipatsa chakudya, atisamala, sitizapitanso kupanga nkhondo ndi Israeli. Okondedwa, muli Mulungu ameneyoyo. Chofunikira mpemphero. Amene amapemphera ndi amene amapambana. Ambuye akudalitseni kufikiranso wiki yamawa. Ngati mkwatulo suchitika, tizakumanenso malo ano. Masiku lake ndi Saturday and Sunday. Ambuye akudalitseni mu dzina la Khristu Yesu. Amen.